Kirit alam. Korte atum, Hemphu vangvetik an chepaningdingtha. Mathanon, sai katiki abangta longle pen athak keme kelongji aphan kejangcheng arve lapen kejang padu arve aphanta kanghon chepaningdinglo. Nanglitum ta chepaningding nangji. Nanglitum aning chepetheklongnon. Pima Hemphu kevangji arni nangtebokhetlo. Korte atum, Arnam nanglitum aphan adai nangkapedo longledetji aphan nanglitum ejan angbong chepatinri. Langnon. Kangsai abang inghap along an nangletanglo. Korte atum, Hemphu amen pen kethan akethanmek atum akesung lapen aning kachepaningding nanglitum